Zadnja tekma, konec sezone, prerez tega dela sezone, v katerem ste bili trener ekipe Domžal. Zadnja tekma, ali utakmica u kojoj ste mogli da prisustvujete, da je igralo 7 igrača u startnoj postavi, 5 omladinaca i 2 kadeta, i rekao bih da je to recimo 70% ekipe NK Domžala iz leta 2016. godine. Znači sad smo malo se bavili vremeplovom i otišli smo 4 godine napred. Naravno ja sam tu radio jer nema drugih igrača. Ovi momci koje spominjem, pre svega njih najmlađe, zaslužuju sve čestitke, jer da nije bilo njih mi ne bismo mogli da završimo sezonu. Ali opet kad pričamo o njima, oni su jedno bogatstvo kluba i više sam nego zadovoljan i ovim današnjim mečom. A zašto nismo pobedili? Pa pre svega zbog realizacije koja je problem cele godine pre mene i sa mnom, i da je realizacija bila bolja, mislim da bismo mi današnju utakmicu i da smo zaslužili da pobedimo. Če so se sedaj vrnila nazaj v preteklost in nekako naredila prerez, kaj pa prihodno? Sedaj nekaj odmora, potem pa se začne selekcija nove ekipe. Da, od večeras počinje odmor, 8. juna nastavljamo sa radom, odnosno počinju pripreme i do tada će biti dovoljno vremena da se povređeni oporave, oni su već oporavljeni, da se pripreme za pripreme, da izvršimo selekciju i da krenemo u jednu novu sezonu koja ne bih volio da mi se ikad desi u karijeri kao što mi se desilo ovih zadnjih 9 kola. Ali opet kažem, mladost koja je iskoristila priliku i samo ako ovako nastavi, može da bude veliki dobitak za ovaj period od 50 dana o kome ja pričam, za koji sam bio. Tokrat zadnja tekma, končali ste jo tako, kot ste si želeli, končali na drugem mestu, prereza nazaj teh zadnjih nekaj tekem, ko ste vodili Olimpijo. Ja, moram povedati, da je bila današnja tekma izredno težka, ker pred 2 dnevi, ko smo odigrali izredno težko tekmo pod pritiskom proti Muri, in s tem smo si zmago proti Muri, smo si zagarantirali to drugo mesto, in fantje je bilo zelo težko, bom rekel, spet dvigniti, motivirati, ker so bili dosti spraznjeni za današnjo tekmo, z glavami na polovico že z mislimi na počitnicah, ker vemo, za nami je dolga sezona. Olimpija je prišla do željenega drugega mesta, za našo zmago je to samo še potrdila, in vse čestitke vsem trenerjem, vsem igralcem, kateri so bili deležni tega. Če vas vprašam, kakšni so načrti, bržkone ne morete povedati kaj veliko? Načrti so za Olimpijo trenutno vezani pogodbeno do 30.5., kako pa kaj naprej pa še ne vem.